Schumacher puru. Concorrente Graziano. Vai Graziano! Bravo! Vai Ale! Marco! Preparati Marco! Preparati, pronto a partire! Vai Sara! Prepari Marco! Signor Marco Magia di Guasina, bravo Marco, dai, bravo! Ecco, abbiamo Ottega e Graziano alla partenza. Via! signor Pantaleo non si è presentato alla stella. La prima di giù, quella di giù. Questo gambo? Quello di sinistra. Stanco, si sta rifilando, punta la stella, ecco! Violata, manca. Il prossimo Pesce. Ma sai, non abbiamo una cazzicata. Aspetta, Stiamo tenendo l'arrivo del concorrente. Simbolo che liberi la pista e possa partire il prossimo concorrente. Ecco Sara Casadio alla partenza. Pronti? Via! Partito, guardate il cavaliere, velocissimo, velocissimo, 20 metri, 30 metri. La stella, la stella, la stella, pescata. Prossimo concorrente alla partenza. Pronti? Via! Colpita ma non eclissata. Papà, metti direttamente nel cascione. Il signor Usega Graziano è pregato di portarsi in posizione di partenza. Attenzione! Pronti? Vicinissimo, vicinissimo, punta la stella mancata per un pelo. Abbiamo anche la stazione di Parma, Sardegna 1 di 6. Il signor Tonio, Sardegna 1 di Serri, sta riprendendo tutta la Sartepieta. Ah, mi dicono che non... D'accordo. Vedo il cavallo del signor Zega un po' stanco, si lamenta per il peso. Andiamo, facciamo camminare questi cavalli un po'. Allora il prossimo cavaliere si porti sulla linea di partenza. Il prossimo cavaliere Alessandro si porti sulla linea di partenza. Via! Velocissimo, velocissimo. Si avvicina alla stella. Colpita! Sulla pista, il cane Zorro. Alessandro Casadio, mi dice il DJ che è pregato di aspettare la musica. Via! Ecco, ecco, siamo presentando la stella. Niente! Attenzione! Tutti i cavalieri sono pregati prima. Quando ci sono le trombe è per la partenza, non per altre cose. Allora il prossimo cavaliere si prepari. Si metta sulla linea e aspetti il rombo dei tamburi. Perfetto! Attenzione. Via! Veloce, veloce. Ah, per cortesia tutti i cavalieri si preparino per fare la discesa in gruppo. Non stare in piedi, sì. Aiuto. Mi porta il cavallino io! Ah, se porta il cavallino non lo facciamo, eh. tutti d'accordo su quella spada. Bene domada, ne bene domada, bene domada la en bene co. Io deo la io so podisti mondo, si la dana la dana e lo la dana, si. Si la dana la dana po bisonzu, no est po vissiu nen po maladia, tando est a bider cudda e masedia, sa chi cuntenet sacchetta castanza, issa est arta istrizire e malanza, Bene fatta maresta de lo marestada, bene fatta maresta de a cando como, a cando como a sa prim'iscapada, po duas festas at bogadu fama, dildiririril diririririlli, dildiririril diririririlli, sa matessi iscapada dae sa mama, antis como in pius laduru pannu, daghi cumintzat. La televisione privata Serri 1 è pregato di presentarsi ai box. Piano piano. Oh, te stiamo parlando con te, Però, vabbè. Eia, Scommetti, si muove la cosa mi ha chiesto si c'è subito a pizzicare. No, Ehi, l'hai visto detto, poco? E va bene. Gli ho detto buttate anche su me. Non si vede. Ma ha risposto, siamo vinti a forte insieme. Italia 1. Giovanni. In appe. Te ne costa sera. Quanto usato, quanto fatto, Beh, ma è facile. No, questo è mica su si può portare per Campagna. Ma questo mica su si Ma può in portare questi... Chi? Sai tu. Ah, non riuscivo. Ma che grave che io però secondo me non lo fare. Però poi diat aver gareggiato, Alessandro. Oh, devo dire la verità, a me mi manca Cigno che senza cavallo, tu che non ci sei mai. A me queste cose mi mancano. Mettiamo quei, quei vestitini alla gonfi, prendiamo là, là. Non stare in piedi, sì. Aiuto. Profumata vera, chi vede cinto e rosa, sempre abbondante sana. Aspetta, un po' la stella, eh. Allora, per cortesia, tutti i cavalieri si preparino per fare la discesa in gruppo. Porta a cavallino, io! Ah, se porta a cavallino non lo facciamo, eh. Tutti mi d'accordo con la spada. Bene domada, nen bene domada, bene domada la en bene co. Io deo la ieso podistimondu, si la dana la dana e lo la dana, si la dana la dana po bisonzu, no es po visione po maladia, tanda sta vide guda e mavedia, sa che con Teresa che ta gastanza, e se starta istrizzire malanza, bene vata maresta dello maresta da, bene vata maresta de acando como, acando como sabe mi scapada, po duar festas abogado vama, dil diririril diriririlni, dil diririril diriririlni, chamate si scappada da esa mamma, antis come in più la duruvanu, da chi come Che ta gastanza, e se starta istrizzire malanza, bene vata maresta dello maresta da, bene vata maresta de acando como, acando como sabe mi scapada, po duar festas abogado vama, dil diririril diriririlni, dil diririril diriririlni, chamate si scappada da esa mamma, antis come in più la duruvanu, da chi come La televisione privata 6 1 è pregato di presentarsi ai box. Non stare in piedi, sì. Aiuto. Aspetta, un po' la stella, eh. Mi porta il cavallino io! Ah, se porta il cavallino non lo facciamo, eh. Tutti d'accordo con la spada.